Cześć Wam kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Minion Lashes Perfume i zapraszam Was na bardzo krótki tak naprawdę przegląd irysa w mojej kolekcji. No, ja nie mam tego dużo, ale coś tam mam i Wam poopowiadam, jak różnie może być podany ten składnik. Zapachy, w których w składzie irys jest, mam naprawdę niewiele. Irys zawsze odbierałam jako taki irys pudrowy, co troszeczkę niektóre zapachy też mnie jakby wyprowadzają z tego błędu i to te najnowsze zapachy właśnie w mojej kolekcji z irysem. Jeżeli mowa o irysie, to takim stricte zapachem, który wręcz irys ma w nazwie, to jest tylko jeden i jest to Prada Infusion d'Iris. To jest zapach kupiony tak naprawdę z Waszego polecenia, bo chciałam poznać, czym się zachwycacie. I niektórzy też się nie zachwycają. Niektórzy też mi piszą, że nie rozumieją tego fenomenu, tego zapachu. I to jest tak, że jak na przykład wącham tu, to jest coś tak pięknego, niebywale. Jest to zapach bardzo kobiecy, wymownie irysowy. Jest to zapach cudownie, właśnie może nie do końca otulający, chociaż jakaś nuta pudrowości w tym irysie jest. Natomiast jak aplikuję go na siebie, on się przeistacza w coś dla mnie nienoszalnego, ale z kolei jest to zapach, który mogę łączyć z innymi. Jest to zapach, który świetnie mi się komponuje z drzewnymi, ambrowymi zapachami, z który po prostu muszę nałożyć najpierw jakiś zapach, później popsikać się tym i on pachnie cudownie. Tak jakby nie może być bezpośrednio na moją skórę aplikowane, bo niestety, ale wybrzmiewa strasznie mocno aldehydowo, jak Chanel No. 5. Dosłownie, słuchajcie, tak on na mnie brzmi, czego ja nie mogę znieść i nie sięgam po niego za często w związku z tym. No i w związku z tym, że on się mi kojarzy, dobrze nosi z drzewnymi postaciami, to mimo, że on mógłby być idealny na lato, raczej będę po niego sięgała trochę później niż latem, w późniejszych, takich niższych temperaturach, bo ja po prostu z drzewnymi on mi się łączy i ambrowymi cudownie, a z kolei to nie są nuty, które ja noszę w wysokich temperaturach, więc no więc właśnie, piękny zapach, ale okropnie brzmi na mnie. I to jest jedyny irys, który okropnie brzmi na mnie, bo irys to jest też Shalimar, słuchajcie. Ja mam tu tylko próbkę oczywiście, ale to jest też irys i to jest właśnie irys, który jest taki, powiedziałabym, czysty, dosyć mocno praniowy. Jest to irys, który też nie dochodzi nie wiadomo jak do głosu, bo tu jest zbiór wszystkich nut, które powodują, że zapach jest vintage'owy, brzmi vintage'owo. No nie spodoba się każdemu i ja to już wiem, bo niejednej osobie próbowałam pokazać ten zapach i nikt go nie rozumie. Ja rozumiem go, ale czy na tyle, żeby mieć flakon? Ostatnio się nad tym zastanawiałam. Chyba nie, bo kiedy bym miała po niego sięgać, tak się zastanowiłam. On nie do końca mi leży latem. Ja go testowałam latem. Nie do końca mi leży zimą, bo wybrzmiewa strasznie mocno mydlanie, co mi nie leży. Latem brzmi lepiej, ale jest zbyt ciężki. On jest mocny, dominujący, jest taki też intensywny w swoim zapachu.
więc po prostu nie wiem, kiedy miałabym ten zapach nosić. Być może jesienią, ale z kolei jesienią tęsknię za innymi zapachami po lecie, po które w pierwszej kolejności chcę sięgnąć i to na pewno nie byłby ten, więc to jest irys, ale to jest niedominujący irys, to jest po prostu zbiór nut, które tworzą ten zapach, ale bez względu irys w Szalimarze występuje. Następny irys, chyba jeden z najbardziej znanych irysów, to jest oczywiście La Vie Belle. Ja mam taką odleweczkę Lancome. Miałam oczywiście kiedyś flakon. To jest przepiękny zapach irysa. Niektórzy mówią, że w tej wersji nie do końca ten irys się wyczuwa. Moim zdaniem on tu jest bardzo mocno wyczuwalny. Ja bym powiedziała, że to jest opowieść o irysie wręcz. Mamy tu tą irysową pudrowość. Mamy też takie trochę ostrzejsze nuty, gdzie niegdzie je jesteśmy w stanie wyczuć. Jednocześnie bardzo kobiecy, irys jest niesamowicie moim zdaniem kobiecą nutą, niesamowicie kobiecy, niesamowicie ubierający przepięknie, cudowny na każdą okazję, tak naprawdę na każdą porę roku, bo ta pudrowość, która tu występuje, nie jest taką pudrowością strasznie mocno otulającą, chociaż jest to zapach na zimę, najczęściej wybierany na zimę. To ja bardzo często La Vie Belle, jeszcze jak miałam flakon, nosiłam latem i z równie z pięknym efektem. Ten zapach po prostu zimą otula, a latem jest taki po prostu kwiatowy, taki czysty, taki fajny, przyjemny, kobiecy, cudowny, naprawdę piękny zapach i to jest moim zdaniem opowieść o irysie jednak. Taką, słuchajcie, może nie do końca opowieścią o irysie, ale irys tu się znajduje i jest Good Girl. Tu dochodzą do głosu różne inne nuty, ale nie można powiedzieć, że w pewien sposób irysa się tu nie wyczuwa. Bo można by powiedzieć, że jest to zapach waniliowy, ale jednak nie. Bo właśnie irys bardzo często powoduje przełamanie na przykład jakiejś słodyczy, jak jest jakaś taka nadmierna słodkość zapachu. No moim zdaniem dodanie irysa powoduje, że zapach zaczyna być jakiś, a już nie jest taki słodki, nie odbiera się go jako coś ulepnego. Irys fajnie waży te wszystkie nuty, tak jakby tym, co ma dodać, dodaje, tym, co ma odjąć, odejmuje, jeżeli wiecie, o co chodzi. To jest jeden z piękniejszych zapachów. I taką jest taka część bazowa, moim zdaniem, zapachów z irysem. Jeden wniosek się nasuwa, jeżeli ktoś ma zapachy z irysem, to moim zdaniem też nasuwa im się ten wniosek, że bardzo kobiece zapachy. Wydaje mi się, że bardzo często róża podana z udem może mieć wydźwięk męski też. Czy kojarzycie irys podany z udem? Nie wiem, czy te małżeństwo w ogóle do siebie pasuje, ale gdyby taki zapach istniał, czego nie wiem, bo nie robiłam researchu na temat zapachów z irysem, a jedynie patrzyłam to, co ja mam i co irys daje tym zapachom, to gdyby istniał taki zapach irys z udem, ten udowy zapach byłby najbardziej kobiecym zapachem ze wszystkich udowych zapachów, że irys ma taką ogromną zdolność do dodawania niesamowitej kobiecości zapachom. Wydaje mi się, że on tu w Good Girl też pełni taką rolę. Moim zdaniem ten zapach jest niesamowity właśnie dzięki temu, że irys tu się znajduje, że irys ma moc bardzo często niedocenianą i przeze mnie również. Ja muszę chylić czoła i muszę zacząć szukać być może właśnie kompozycji, które ten irys w sobie mają, po to,
jeżeli poszukuję czegoś niesamowicie kobiecego. Bez dwóch zdań, wszystkie zapachy, które Wam pokazuję, no nie można nazwać uniseksami w żadnym razie. Zapach też bardzo popularny, który z irysem jest za pan brat, to jest Mon Guerlain Intense. Mon Guerlain podstawowa wersja też, ale ta też intensywna. Słuchajcie, jest to waniliak, ale znowu, jest to waniliak niesamowicie pudrowy. Pudrowość ma z czego? Ja bym obstawiała, że to jest ten irys. Poza tym, kiedy ten zapach się ułoży na skórze, to czuć kwiatowość tego zapachu. Czuć, że jest coś, co bardzo ubiera wanilię, co ją przełamuje, co powoduje, że jest to słodki zapach, ale jest nieziemsko. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że ostatnio odkryłam, że wszystkie zapachy, które obecnie wyciągam sobie na dany miesiąc, odbierałam różnie. Ich trwałość odbierałam różnie. To teraz chyba moja gospodarka hormonalna tak się zmieniła, że wszystkie zapachy są na mnie trwałe, bardzo intensywne. Czuję je praktycznie cały dzień. Są zapachy oczywiście nietrwałe, testuję zapachy, które nie są trwałe, ale te moje zapachy, które mam, odkrywam na nowo. Na przykład Mon Guerlain. Ja zawsze uważałam, że ja tu czuję tylko wanilię. Nic bardziej mylnego. To jest tak kwiatowa, piękna kompozycja. To jest tak wielowymiarowa w ogóle kompozycja, czego mój nos do tej pory nie za bardzo wyczuwał. Powiem Wam więcej. Ja mam nos strasznie zatkany. Prawdopodobnie mam jakieś tu polipy, które mi przytykają. Ja mam problem z mówieniem, mówię bardzo często ostatnio przez nos i non-stop muszę wpsikiwać sobie coś do nosa, bo inaczej nie jestem w stanie. I te wszystkie perfumy, mimo zatkanego tego nosa, ja jestem w stanie wyczuwać. I ten zapach mnie jakby oszołomił na nowo. Ja go odkryłam na nowo i zdecydowanie, powiem Wam, jest tu irys. I dzisiaj, gdybym miała powiedzieć o najlepszej irysowej kompozycji z tego wszystkiego, co Wam pokazałam, ale jest jeszcze jeden zapach, to chyba bym wybrała ten, bo to jest dla mnie taki kompromis pomiędzy wanilią a kwiatowością, który jest po prostu idealny, który bardzo mnie też w jakiś sposób charakteryzuje. No i ostatni zapach, o którym Wam powiem, to jest tanioszka w ogóle i to jest Lolita Lempicka zapach. Słuchajcie, to te jabłuszka, czy jak to tam nazwać, jej są dosyć znane. I to jest wypust irysowy. I teraz tak, jeżeli powąchacie ten zapach z korka, to dramat, ponieważ to wali plastikiem takim okropnym. Natomiast jeżeli zapomnicie o tym korku, mi się wydaje, że w tym korku jest coś takiego, że w połączeniu z tym zapachem po prostu bardziej ten zapach plastiku się wydobywa, bo generalnie jak go popsikacie, jak go ponosicie, bo on w ogóle się zmienia, on na początku jest takim ostrym irysem, jakbym powiedziała Prada Infusion, tak naprawdę, ale on się zmienia, on staje się, na końcu Wam o nim mówię, bo to jest tania, ale przepiękna opowieść o irysie. I nie pudrowym, bo uważam, że Prada Infusion ma minimalnie. Tu też można powiedzieć, że jakaś minimalna pudrowość jest, ale minimalna. Ale to jak on się układa, co on w ogóle robi na skórze, jak on się utrzymuje mega długo, on jest przyskórny, nie jest projektującym zapachem, ale jak on się długo utrzymuje, jak on niesamowicie pachnie. Ja jestem totalnie zauroczona irysem w takiej postaci. On na mnie jest tak kobiecy i tak intensywnie kobiecy. Jezu, to jest 100% opowieść o irysie. Naprawdę 100%.
Dla mnie te dwa zapachy można postawić obok siebie, z tym, że ten na mnie brzydko wybrzmiewa, a ten cudownie. To jest inne połączenie nut jednak, więc pewnie dlatego to się na mnie dobrze utrzymuje, a jednak tu najprawdopodobniej jest jakaś nuta, która powoduje, że ten irys jest dla mnie nie do zniesienia. Natomiast tu, o Jezu, to jest cudo w tak malutkiej, bo to 30 ml, w tak malutkiej buteleczce, ale to jest cudo. I jak to cudownie pachnie. Ja oczywiście potrzebuję tego poużywać jeszcze więcej. Używałam tego dosłownie 2 razy tylko. Jest to oczywiście nowość w mojej kolekcji, no bo to jest nowy dosyć zapach, ale potrzebuję go poużywać więcej. Wyobrażam sobie go użyć latem i tego też właśnie chcę użyć latem. Głównie właśnie dlatego, żeby sprawdzić, czy pogoda coś zmieni w tym odbiorze i w tym, jak na mojej skórze to wygląda. Ale wydaje mi się, że właśnie irys w każdej postaci, nawet tej pudrowej, świetnie sobie radzi latem w wyższych temperaturach. Ja wiem, niektórzy sobie Mongerlem w ogóle nie wyobrażają, ale ja nosiłam latem i nie jest to dla mnie jakieś dziwne, ani niezwykłe, ani nie na miejscu absolutnie. Natomiast to mnie kompletnie zszokowało. Ja Wam mówiłam, że chciałabym troszeczkę zgłębić Lolitę Lempicką, bo właśnie ja kiedyś miałam nawet na wishliście Green Lover i nie kupiłam, bo wszędzie jest napisane, że to jest stricte męski zapach, chociaż ja go testowałam i wiem, że nie jest, ale w efekcie go nie kupiłam, chociaż jest cudowny i pamiętam, że tak mi się spodobał, ale postanowiłam, że skoro chcę zrobić film o irysach, bo się przykładam już od jakiegoś czasu i tak dużo wcześniej nagrywam, niż Wy to widzicie, i pomyślałam, że poszukam sobie właśnie czegoś i to jest strzał w dziesiątkę. To jest tanie, a to jest naprawdę piękne i parametrowo też mi super odpowiada. Trwałość jest naprawdę całodzienna, projekcji on nie ma, on jest przyskórny. Wydaje mi się, że Was to nie zaskoczyło, że w tych kompozycjach zapachowych jest irys. Na pewno La Vie Belle, wszyscy wiecie, że tam jest irys. Być może Good Girl Was zaskoczyło. I teraz w tym zestawieniu nie wzięłam Chanel Chance Au Tendre, gdzie ten zapach wygrał u mnie w rankingu zapachów irysowych i bardzo Was przepraszam, ale to była pomyłka i jedna z Was na to zwróciła uwagę, bardzo dobrą. Na Fragrantice, jak wpiszecie po prostu Chanel Chance Au Tendre, to pokazuje Wam, że jest irys, ale nie ma dalszego ciągu, czyli nie wiecie, nie ma dopisku ODP czy ODT, czy co to jest. Więc pomyślałam, że skoro nie ma, to w tej i w tej wersji po prostu ten irys jest. Natomiast jak jedna z Was mi napisała, ale Ty masz ODP, a w ODT jest irys, to zaczęłam to głębiej sprawdzać. I faktycznie jest tak, że w ODT irys jest, w ODP irysa nie ma. A ja mam ODP, więc nie mówiłam Wam już o tym zapachu. No, zdarza się. Wtedy nie miałam tak naprawdę i jakoś nie przyszło mi do głowy, wiecie, wertować, co ja mam z tym irysem i tak sprawdzać. Właśnie dlatego, że jakoś nigdy nie kupowałam zapachów pod nuty. Niektórzy z Was bardzo to robią i ja ostatnio zrobiłam taki film dla Was. Nie wiem, czy będzie przed tym puszczony, czy po tym, już nie wiem. Wszystko jest po prostu publikowane, ale w jakiej kolejności zabijcie mnie. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że nagrałam taki film, gdzie kupuję zapach w ciemno z Wami i właśnie szukam zapachu z konkretną nutą. I jeżeli Wam się ten film spodoba, albo już spodobał, to
prawdopodobnie mogę cyklicznie takie filmy robić, gdzie razem będziemy kupować na podstawie tego, co możemy znaleźć, na podstawie informacji, jakie możemy znaleźć na Fragrantice. Zresztą tam Wam wszystko w tym filmie tłumaczę. Będziemy kupować zapachy w ciemno. Jest jeszcze taka nuta, której bardzo łaknę i chcę mieć dużo. Jest to tytoń. Bo o tej nucie, którą tam kupowałam w ciemno, Wam teraz nic nie powiem, dlatego nie mówię o tamtej nucie, ale jest jeszcze tytoń, który bardzo bym chciała zgłębić, mieć więcej zapachów, bo o ile skóra już się u mnie pojawia i coraz częściej, to tak z tytoniem tak naprawdę nie mam za bardzo. I chciałabym to zgłębić. Także mam wrażenie, że w mojej kolekcji ostatnio rządzą gourmandy, a trzeba to zmienić. Patrzcie, jak się rozgadałam dzisiaj o ludy. Ja skończę w ogóle nagrywanie, ten film, nie wiem. Ale jeżeli chodzi o Iris i jeżeli ktoś tego zapachu jeszcze nie zna, to sprawdźcie sobie. On za te 30 ml zapłaciłam tam 80 parę złotych chyba, czy 100 złotych, nie pamiętam, ale jakąś niedużą kwotę. A naprawdę jakość tego zapachu jest świetna i jest przepięknie irysowy. Także bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten czas i zapraszam Was na kolejne moje filmy. Do zobaczenia, kochani. Pa!